Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 6 tarík December 2024. Aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi de ARSA dormiyani mare Butidongot mukabela óiye de híinot da, ziín niki Mog bagiye Mongdum mare Rohingya koumor uore sai saiyóre zulum gorér híinot da, aró endilla oinno Rohingya koumor hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Foila sátot mare goto hailla zibá uggúa niki Onzeyam mare mukabela ARSA de Mog terrorist or dormiyanit óiye de héçe ARSAr bái uggúa cóhid óiye. Mogor torfóttun ziín pablik maijje hoódde yían noó, yían hotá kiyólla pablikore direct mare de óide gile Rohingyar thémor dhottún kiyólla cóhid óibo, yíanor hotá hás goríyore hotá aiyé. Becadiya bái ende comment ot mare híin sobut dahá, video dahá añgor. Ítara tuáñrare sobut daháibolla, video daháibolla to honó gorédde noó, ei hísabe hían onorare dahónnan zorurot noó. Zendara bái ende híin óine noó, híinor babote saik gorí tara malumat loi farer, zendara biccác gorí ítara. Eha ziyán niki Butidong town asé, híanor Sin Sui Ya buli hoiyóre fara asé, añí honó ekka no zaiyó, no siní dur. Híanor mare 5 tarík December 2024 or din raitor 12:30 baze Mog bagi de ARSA dormiyani mare mukabela óiye de héçe. Zibá niki mukabela óiye, híba 3 gónta foijjonto mukabela óiye buli hoiyóre, endilla zibá niki Voice of Arakan buli hoiyóre news asé, ibá mare leikké, ar 3 gónta mukabela óiye de héçe 25 zon foijjonto Mog bagi jahannamot mare foóñsi giyói, 30 zon foijjonto aró ettún aró bec zohóm óiye, aró kessú Mog bagi ziyata dóri faijje buli hoiyóre endilla lekédde dahá za. Ar ziyán niki Sin Sui Ya buli hoiyóre fara asé, yíanor endilla murar hañsa loiyóre ekkada Mog bagir gáñthi asé, ziyánor mare 20 zon foijjonto Mog bagi asé. Baade ódode fara híanor bútore ekkada tarar battalion asé, ziyánor mare 40 zonor uore Mog bagi asé. Diniyánore sódhakottú sóuwa thim loiyóre ARSAr torfóttun gír diyóre hámla goijjé, ar hámla goijjé de héçe Mog bagiye RPG ziín asé, híin loiyó hámla goijjé, itarar torfóttun RPG loi hámla goijjé, baade 47 ziín asé iín, baade M3 ziín asé iín loiyóre tara tara héndilla mukabela óiye buli hoiyóre yó héndilla hoódde dahá za. Ar ARSAr torfóttun RPG loiyóre direct battalionor mare hámla gorónor zoriya sáf gorí fúçi borbad giyé goi. Ar ziín Mog bagir endilla gudam ókkol átiyaror asé, iíno tara kobza gorí beca beci saman ókkol faiyé. Ar ziín niki ziyata dóijje, itarattún endilla investigation ókkol gorér buli hoiyóre yó endilla Rohingyar bái ende hoódde dahá za. Ar yián bicí zoruri óiye de, endilla dháke dhuke asé de fara híinor mare, e Mog bagi terrorist itarar torfóttun beca beci zulum ottasari ókkol gorédde híanolla buliyóre endilla operation ibáre ARSAr torfóttun cúru gorá foijjé, ar mojburi no fariyóre endilla gorá foijjé de, eén hoiyóre yó endilla ARSAr torfóttun hoór. Ar ziín Mog bagi ókkol asé ítara Rohingyar fara ókkolor bútore, Arkanor mare pablik ókkol asé de, hítarar farar bútore zaga ókkol tarare no diyó, tarare farattú niyalai do, endilla yó hoódde yíanor yó zana za. Ar ódode Mogor hóbor zibá niki asé, ibár mazé military councilor hóboror mazé hoódde, ziyán niki Naikkondongor dháke Mog bagir gáñthi asé de híinot tulotiyóre endilla mukabela óiye ar murar mazé diyán gór, ziínor niki military councilottú Mog bagiye kobza goijjé, e din yíanor mazé yó hámla goijjé, eén hoiyóre endilla military councilor hóboror mazé lekédde endilla yó dahá za. Ehá, ziín niki Mogor media ókkol asé, itará hoódde, Mongdu odda Butidongor mazé ARSAr torfóttun endilla pablik ókkolóre mariyóre hótom gorí féler, ar kessú dóri dóriyóre lizar goi, ar kessú gór ókkol furai di féler, eén hoiyóre yó héndilla hoódde dahá za. Zibá Niranjana News asé, ibár torfóttun hoódde, Mongdu odda Butidongor mazé December 4 taríkottú 5 taríkor mazé, ziyán niki Tákama buli hoiyóre Daine koum Samma ziín niki asé, íinoré Decemberor 4 taríkka, ziín niki uggúa gura maiyafuaré endilla hámla gorí mari félaiyé, aró duizon pablikore mari félaiyóre, tin zonoré dóri loigiyé goi, eén hoiyóre hoiyé, aró tinnán foijjonto gór furai di félaiyé. Yáni tará iín honó hotá óile mottor pablikor gór eén hoó, pablik dóri loigiyé goi de eén hoó, military maillé yó pablik moijjé de eén hoó, ARSA maillé yó pablik moijjé de. Itará yáni ki bicíttu hórai no fare de óile endilla goríyóre lekér. Ar ziín niki dóri loigiyé goi de asé, hítarar namó endilla Sakma farar Samma yó buliyóre hoiyé, ar hítara Sakma híinoré nam ziín niki uggúa 22 bosór ar uggúa 39 bosór endilla tará dóri loigiyé goi. Baade ar uggúa Onzeya fara hoóde yíanor mazé pablik uggúa goto hailla honó larái sára mari félaiyé eén hoiyé de eçé. Yíanor mazé larái óiye, óileyó endilla ARSAr torfóttun ekzon cóhid óiye hoóde yíanolla e bái híballa buliyóre hás gorí onora Rohingya bái ende ziíne niki cánti rosó ítara dua goríba buli acá gorí. Ar zendara niki ulda hór hítarar honó hotá hoi no farir, añára zeddúr information fai, eddúr faidde, ehá video giya, iín sobut fottor ana forede ói gile, añárattú aró hédun thiañ nai, ó bazi ókkol, aró héttun aró hóssa goríbar rasta no fai. Kiyólla hoilé Arkanor mazé network eddúr nai, honó dhilla hotá zeddúr fari héddúr loi faidde. Direct video call gorí, video loiyóre gorónor yían onora goríyóre añáráre diba buli acá gorír. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, hítara ódode Mongdur mazé héndilla tarár fous ókkol bec morot de híanolla buliyóre, héndilla ARSAre maribólla, baade military councilore maribólla buli hoiyóre, manúic ókkol dola gorér kiyólla, ARSAye pablik ókkol hótom gorédde yíanolla buliyóre, tuáñrar farare, tuáñrattú sola forede ói gile military de ARSAre hótom gora foribó yíanolla, tuáñrattú fous ókkol añárar héçe goríyóre training diya foribó, ar hána finar modot ó gora foribó buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ziín niki Mog bagi asé, ítara Mongdur uttore ziín niki Rohingyar fara, Rohingya Dong, baade Kempen, Pawenchong, baade Puenpiuchong, baade Cheyupieng, Ujincha, ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé Rohingya 18 bosórottún 45 bosór foijjonto ze Rohingya gín asé morotfuain, ítarattún Mog bagir héçe zaiyóre sarán diya foribó, no de dóri gile tará aái aái dóri dóriyóre loi zaibó goi, baade fottí farattún 100 100 kuraiyó Mog bagilla diya foribó buli hoiyóre, endilla dómki diyóre Rohingya ókkolottún dhoilla bodhoilla torika loiyóre gunári ókkolor ar tarár manúic ókkol dóriyóre lizar goi de yíanoré dahá zar. Kiyólla Rohingyar mal doulot ziín asé iínoré Moge loi giyé goi, honó hotá taráttu hái dil ói dil ager en goile Mog bagi zorurot óibo de yíanolla buliyóre. Ehá, ziín niki Mog bagiye pablik ókkolor citbit ziín asé híinoré toitta sur ligiyé de híin surottú loiyóre pablikore gosái dire en hoiyóre endilla elan goijjé de híinor mazé zibá niki mastor Rofik asé, zibá añárar ustad, Inglícor mastor, hás goríyóre añárar ustad, zibá añárar Aloi Tenjor Inglíc foraito. Toi ibáye endilla Mog bagire juab diyé de, Butidongor mazé Rohingya ókkolor cisbis 99% foijjonto Mog bagi ziín niki asé, itará sur goríyóre endilla añçai añçai loi giyé goi de híinor data ókkol añárar torfottún asé, saf sutura gorí híinoré dahái faijjum. Kintu tuáñra ziín niki nathok ókkol, noiya drama ókkol gorór, iín ammár cúde bana ekkán hotár juab do sai. Epril macór 12 tarík 2024 or mazé Butidongor ziyán niki Rohingya dongor mazé lorai óiye de thaim híbar mazé, ziín niki Rohingya ókkolore górottún baáir óibolla mojbur gorí felaiyóre, górottún niyalai de felaiyó, baade cisbí ziín asé iínoré. E zaga híanor Mog bagir zimmadar dui lombor bou Aka buli hoói asé de híte dá, hítar membor ókkol asé de hítara beggúne Rohingyar cisbí ziín niki asé saman ókkol, guru, moóis, sóol, kura, zedún niki asé, iínoré dóri dóriyoré loi giyói sur gorí, baade héçe bútore bana ekkada uggúa maincór hotá hoói, zibá niki Nozum, ar ekkada namidare boliyó hoó, híte, hítar guru 145 dóriyoré nizai bisi felaiyé. Ar Nozum zibá niki boli hoó, híba Muhammod Cofi hoó de híbar fua Butidongor hát lombor iyé kuammare táke de uggúa Rohingya guru códori goríyoré híba iyé nizor fet fale ar híbar guru ziín niki 145 asé iínoré endilla baáttun kiniyoré aniyoré endilla bisibólla bóliyoré íba eggúa códori goré de, endilla manúic guru códori goré de, ar híbar guru híinoré hítara kobza goríyoré ar bar bisi felaiyé. Ar ziín niki Mog bagir hás goríyoré Rohingya ókkolor bútore dola goríbolla, Mog bagi mare golaibolla, Mog bagi CUA komitir zimmadar dui lombor bou Aka hoó de híte, e guru 145 híinoré uggúare 32 lak thiañr dóre, 32.5 lak thiañr dóre kessú Mogor fuaindóre bisi felaiyé. Baade zibá niki gurur girós asé, híte endilla guru híinoré wapes faibolla Mog bagir ziín niki dhoóñr ókkol asé, ítarar héçe hotobar thaim goijjé, kintu híinoré nofa, onókkada sáik goríyoré juab diyé diyó nái. E há ziín niki Butidong thoónoré borbad diyé de Mog bagir kessú manúic, aññí lekír, kessú híin óilde dui lombor bou Aka, baade areggúa zibá niki Ratidongor Muhammod Nur buli hoóiyoré zibá niki guru asé, yáni Muhammod Nur zibá niki Mog bagir tabbe fulicor mar goillé de yar age onora interview diyé de deikkó, ar mor fisóttu fothiyó dekíba. Baade areggúa Longca, hítare dusára nam Cáh Alom hoó, zibá niki Butidongor Sinda Piyen ziyán niki fara asé yíanor, areggúa zibár nam niki Abul Kalam, Wacilla fara hoó de híanor. Areggúa zibá niki óde fulicor, Mog bagir fulicor dhoóñr Susu hoó de íba, baade areggúa Mong Seng Cui, zibá niki balu udda, ziín niki fattór ókkol besa kina goittó de ehón Butidongor miyune óciumu hísabe zimmadari adai goré, ar zibá niki Ongce, baade zibá niki ek lombor Naingiyumu Minthe, baade fañs lombor iyé kor WY godfather zibá niki asé, híte ehón miyune mu asé, híteyó Rohingya koumoré hás goríyoré zulum goré. E há, ziín niki tarár fathi ókkol asé, hítara Rohingya ókkolor cisbí ziín niki asé, iínoré bekanuni kobza gorí, sur gorí loiyoré oinno mikká bisi féler, ar héçe bútore tará fottí ekzon cót miliyon miliyon héndilla thiañola ehón boni giyégoi. Ar ziyán niki Butidongor Alfa nái, bou muci asé, Thuenyeng hoó de híteyó Rohingyar cisbí ziín niki asé, híinoré tar membor ókkol ziín asé hítararé sur goríbolla bóliyoré ejazot diyé de híinoré study gora mutabek faa giyé. Ar ziín niki Ong Tong Cui, zibá niki Butidongor parliament member uggúa accíl de Ong Tong Cui hoó de híte hás goríyoré Mog bagir Alfa dui lomboror saide dámu, ar híte Butidongoré hás gorí Rohingya ókkol sára Butidong hoó de hían zomin banaibólla hás goríyoré te moksód banaiyóre Rohingya ókkoloré zulum gorá baiyé, ar Mog bagir ziín niki Rohingya ókkoloré oinno mikká foóñsai don dalali goríyoré Malaysia, Thailand ikká gorá bade iín hás goríyoré zibá niki Butidongor furan fitulle dhok kuzille Ong Teng Cui buli hoiyóre Ong Teng Cui zibá niki asé, íte héndilla direct gorónor zoriya Rohingya ókkoloré thiañ loiyóre oinno decór mazé foóñsai de. Ar Ong Teng Cui hoó de híte Mog bagir uoror faáñdor mariyó riport di ammare golot information ókkol donor zoriya Mog bagi din dhoóñr asé, hítara endilla misá hotá ókkol duniyar muúntu hoói farer. Ar zibá niki Aung San Suu Kyi hoóde híte Miyune óicoiyumu hísabe ehón zimmadari adai gorér hoóde yíanor yó zana giyé. Eha Arkanor bútore Ruáingga koumorore Mogodda military ar hókumot miliyóre genocide goijjé 2012 baade lótiyóre 2011 lóti, zibá niki fact finding mission or torfóttu report niyalaiyé iín genocide or crime ar híin ammare senior general ókkol, baade hókumotor zimmadar ókkol ar Mog bagi ókkol, hás gorí Ruáingga koumor uore zulum goijjé de híinor zimmadar ar genocide óiye, ar genocide or zimmadar din niki Bormar hókumot full zimmadari asé de yíanolla Gambiyar torfóttun usong goríyore, ziyán niki International Court of Justice, ICJ asé, yían ammare héndilla case ókkol diyé de héçe. Hítarar fise fise háñttan foijjonto dece tarár sáñti diyóre case yían ammare modot goríbo buli hoiyóre participate goijjé. Ar bar goto hailla arekkada dece yían ammare baijjé kula hale ehón añcthowan dece Bormar hélaf bisar ICJ mare soladde yíanor yó dahá zar. Ar bisar yían ammare ziín niki yar age accíl de Canada, Denmark, France, German, Netherlands, British, baade Maldives ziín niki asé, e háñttan dec iíne Article 63 mutabek endilla case ammare Gambiyar fúañti sáñti dil. Ehón ziyán niki Slovenia buli hoiyóre dec asé, yíane yó endilla court ore añára yó participate goríyum, kanuni dorhás goronor zoriya court or torfóttun kobul goríyore ehón case yían ammare añcthowan dece Gambiyare sáñti der buli hoi ICJ torfóttun goto hailla elan goijjé de ettún zana giyé. Ar ICC torfóttun ó Min Aung Hlaing olla warrant bair goríbolla dorhás gorér. Endilla hálot ammare Ruáinggar case ziín niki asé, iín be soledde Bormar ziín niki hókumot asé, ítara dhoilla bodhoilla kucíc goillé yó tará duniyar support e dur no far. Yíanolla Ruáingga koumore estemal goríyore tarár moksod faida hásil goríbolla, ziín niki Ruáinggar dalal ókkol asé, ítarare muúntu diyóre estemal goríbolla kucíc ó gorédde yíanor yó dahá za. Kintu Ruáingga koumor endilla mosola óiye de Arkanot, Ruáingga koume fiça háiye de Arkanot, Ruáingga koume zulum hádde Arkanot, ar Ruáingga koumore Arkanot asé de zati híine zulum gorédde hísabe Ruáingga koumottún ó ódede zulum híinor wapes tíya foribó de yó Arkanot, bidecót mare honókkada ham nái Ruáinggar, bidecóttu bos thiañ foicá endilla modot laibo de, kintu nizor zominot mare, nizor górore, nizottún hefazot goronnán beca beci zoruri de hísabe, nizor zominore nize hefazot goríbolla Ruáinggar youth ókkol beca beci toiyar ói zargói, ar toiyar óiye, ar hítarar diyán niki moksod Allare razi goríbolla goille de híanore Allaye fura goríbolla buliyóre, hár uggúa Ruáingga ziín niki bidecót decór bútore asó, maa boinain, ítara beggúne dua goríba buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.